העומר, דף נ"ח עמוד ב', העומר איז זייער זייער א dense פרק, סוגיא נאך סוגיא נאך סוגיא, איך מיין אפילו נישטא קיין טראפ אגדתא אין די גאנצע פרק, צען בלאט, basically אונז האמיר נאך צוואנציג בלאט left צו די מסכתא, איין צוויי און צוואנציג בלאט, צען אין העומר און עלף צוועלף אין אין די לעצטע פרק עשרה יוחסין. זאגט די הייליגע משנה. האומר לחבירו צא וקדש לי אשה פלונית. איינער זאגט פאר זיין friend, גיי זיי מיך מקדש יענע פרוי. און די friend גייט און ער מקדש די פרוי פאר זיך. okay? ער האט געשיקט זיין friend גיי זיי אים מקדש, והלך וקידשה לעצמו, מקודשת לשני, די הלכה איז אז זי מקודשת פאר די צווייטע מענטש, פארוואס? ווייל די ערשטע מענטש בעצם, די ערשטע מענטש האט גארנישט, עס איז נאך גארנישט געשען דא צווישן די ערשטע מענטש מיט די פרוי, און פארקערט ער איז דער מענטש וואס האט עס געדארפט מאכן געשען, און למעשה ער האט שטיקל double cross זיין friend. וכן הוא אומר לאשה. הרי את מקודשת לי לאחר שלשים יום. איינער גייט צו צו א פרוי ער געבט איר קידושין, ער געבט איר געלט און ער זאגט איר, קידושין זאל נישט חל זיין יעצט, קידושין זאל חל זיין אין א חודש פון יעצט, יעצט געב איך דיך די געלט, זאל זיצען מיט דיך פאר די נעקסטע דרייסיג טעג, טו מיט דיר וואס דו ווילסט, אונז גיימיר באלד זען וועגן די געלט פונקטליך פון די קידושין, אבער ער זאגט איר איך געב דיך יעצט די געלט די קידושין זאל חל זיין אין א חודש, און יעצט בתוך שלשים יום איז געקומען איינער און האט אים מקדש געווען, איז וואס די הלכה? וואס זאגסטו? וואס די משנה זאגט. איך ווייס אז די משנה, אה האסט שוין געקוקט די משנה, okay. איז מקודשת לשני, פארוואס? ווייל ס'איז נאך גארנישט געשען דא. יענער האט געזאגט, עס איז pending, right? וואס איז דא געשען? די קידושין איז pending. ער האט איר געגעבן קידושין, און די קידושין זי האט שוין באקומען אבער ס'האט נאכנישט חל געווען, ס'איז נאכנישט געשען די קידושין, ער האט געזאגט די קידושין זאל נישט געשען פאר נאך א חודש, איז יעצט אויב איינער איז געקומען אינמיטן די חודש און ער האט אריינגעטרויטן ער האט געמאכט זיין אייגענע קידושין, איז זיין קידושין קומט קודם. מקודשת לשני. בת ישראל לכהן, אויב די צווייטע איז א כהן, תאכל בתרומה, זי קען רואיגערהייט עסן תרומה, נישט קיין פראבלעם. פיין, דאס איז אויב די ערשטע האט געזאגט אז די קידושין זאל חל זיין נאך א חודש. וואס אויב די ערשטע האט געזאגט זאל חל זיין פון יעצט ביז א חודש? איז דאס זייער א אומקלארע לשון. און אין די גמרא גיימיר זען א three way מחלוקת וואס די ווערטער מיינען בכלל. על כל פנים, וואס די הלכה דעמאלטס? ובא אחר וקידשה בתוך שלשים יום, איז מקודשת ואינה מקודשת, זי איז א ספק מקודשת. והנה בת ישראל לכהן ובת כהן לישראל, דהיינו סיי אויב זי האט ביז יעצט געגעסן כהן ווייל זי איז א בת כהן, אדער סיי אויב ער איז א כהן, און אויף ביידע אופנים טאר זי שוין נישט עסן קיין תרומה. זי טאר נישט עסן קיין תרומה אויב זי איז א בת כהן ווייל קען זיין ס'איז יא א קידושין, און זי טאר נישט עסן קיין תרומה אויב ער איז א כהן ווייל קען זיין ס'איז נישט קיין קידושין, און ממילא אונז ווייסן מיר נישט וואס די מעשה דא איז, און מ'גייט אויסגעפינען די גמרא און קלארער וואס די situation דא איז. אבער על כל פנים לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע צוויי הלכות. די ערשטע הלכה איז אזוי, איך שיק מיין friend גיי זיי מיך מקדש יענע פרוי. די friend גייט און ער מקדש די פרוי פאר זיך. די הלכה איז אז זי מקדש צו די friend. און אויף די זעלבע אופן איז אויב ער מקדש א פרוי ער גיבט איר געלט און ער זאגט איר אז די קידושין זאל נישט חל זיין פאר נאך דרייסיג טעג, איז יעמאלט זאג איך אז אויב איינער טרעט אריין אינמיטן די דרייסיג טעג איז די פרוי מקודשת לשני. זאגט די גמרא תנא. די גמרא האומר לחבירו צא וקדש. תנא מה שעשה עשוי, די צווייטע וואס ער האט געטון האט חל געווען ווען ער האט מקדש געווען די פרוי, אלא שנהג בו מנהג רמאות, ער איז א רמאי, ער איז א פאפער, ער איז א שלעכטער מענטש. ער האט געטון, ער האט בא'עוול'ט זיין חבר. זאגט די גמרא, לכאורה די גמרא מיינט צו זאגן אז אונזער משנה רעדט דאס נישט אויס, זאגט די גמרא ניין, תניא דנן נמי דקתני הלך ברמאות, שטייט האומר לחבירו צא וקדש אשה פלונית והלך וקידשה לעצמו, וואס שטייט וקידשה לעצמו, וואס איז והלך וקידשה לעצמו? הלך ברמאות, ויצא יעקב, ווי ווייס איך יעקב איז געגאנגען אין שטריימל? ויצא יעקב, יא, בעצם דאס איז די גמרא, הלך! נו, וואס הייסט הלך? הלך ברמאות! אבער ס'איז נישט אינגאנצן פ, ס'איז נישט ממש אזוי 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 שלעכט, ווייל בעצם ס'איז טאקע די הלך טאקע זאגט והלך וקידשה אז ער געגאנגען, ס'איז טאקע ס'איז נישט ס'איז נישט ממש אזוי ויצא יעקב, מ'קען עס הערן יא, והלך וואלט געווען וקידשה לעצמו, וואס הייסט וואס הייסט והלך וקידשה לעצמו? הלך מיינט ווען ער איז געגאנגען און ער האט אים אויסגענוצט, ער האט געזאגט ווי די פרוי איז, און ער האט אים, בקיצור. יא. גייען מיר ווייטער. ווי זעמיר אונז דא? פרעגט דער מאי שנא הכא דקתני האומר לחבירו, מאי שנא התם דקתני האומר לשלוחו. אונז האבן געלערנט א אנדערע סוגיא, אונז האבן געלערנט א גמרא, א משנה, אז די משנה זאגט אז איינער וואס זאגט פאר זיין שליח, גיי זיי מיך מקדש א פרוי וואס זי איז יעצט אין בארא פארק. פיין? ער זאגט, גיי זיי מיך מקדש א פרוי במקום פלוני. יא? איז דארט שטייט האומר לשלוחו צא וקדש לי אשה פלוני במקום פלוני. דא שטייט האומר לחבירו. פארוואס שטייט דא האומר לשלי דא שטייט האומר לחבירו און דארט שטייט האומר לשלוחו? לכאורה זענען זענען interchangeable לשונות, וואס זאגסטו דא אזוי און דא אזוי? זאגט די גמרא, דא ביי ביידע איז דא א חידוש, ווייל דא, לאמיר ערשט דן דא שטייט האומר לחבירו. קען זיין דווקא לאמיר זען. גמרא הכא רבי יצחק משמע הכא רבי יצחק משמע דאי תנא שלוחו הוה אמינא ווען ס'שטייט דא שלוחו און ס'שטייט הלך אז ער איז א רמאי איז דווקא א שליח איז א רמאי פארוואס איך שיק דיך special so איך נאכאמאל וואס איז די חילוק צווישן א שליח מיט א חבר א חבר גייט anyway א חבר מיינט דו גייסט אה דו גייסט פונקט דו גייסט anyway קיין בארא פארק נו טו מיך א טובה גיי זיי מיך מקדש די פרוי פיין דאס איז א חבר. ביי ביידע די זעלבע הלכה ביי ביידע אופנים. די שאלה איז נאר פארוואס דא נוצט ער די לשון און דא נוצט ער יענע לשון. און זאגט ער, ווייל ווען דא שטייט שלוחו וואלט איך געזאגט אז שליח איז א רמאי. אבער א חבר, איך, ער איז נישט געגאנגען special פאר דיך, און דו ביסט נישט, ס'איז נישט, ער איז נישט דיין שליח, יא, ער איז דיין חבר. דיין שליח וואס טוט עפעס קעגן דיך איז סאך מער א breach of trust ווי א חבר וואס דו האסט פונקט בעצם געוואלט אויסנוצן, און למעשה האט ער עס געטון פאר זיך. נו, איך קען נישט אינגאנצן blame ען. יעצט מצד שני, דו זאגסט אז ס'איז א breach פון די friendship, נאך נאך א טיפערע. איך הער. איך דינג זיך נישט אויף דיך. א שליח קען זיין באצאלט אויך, נו. יא, שליח בדרך כלל, איך זאג נישט, די ווארט איז נישט אז ער איז באצאלט. די ווארט איז אז דו גייסט דירעקט פאר מיך. ווען דו גייסט דירעקט פאר מיך, און דו ביסט מועל אין די שליחות, איז בעצם סאך מער א breach of trust, ווייל איך האב דיך געשיקט ווייל דו ביסט געגאנגען בתורת מיין מענטש. דו גייסט דארט בתורת מיין מענטש און דארט און דו טוסט מיך אפ. דאס איז וועגן דעם שטייט חברו אז אפילו א חבר איז אויך א רמאי. פיין. דארט וואס איז די מעשה דארט? דארט זאג איך גיי זיי מיך מקדש א פרוי אין בארא פארק און למעשה די פרוי איז נישט אין בארא פארק זי איז אין מאנסי. דערנאך איז ער געגאנגען מקדש זיין אין מאנסי איז נישט חל. איז שטייט דארט שלוחו פארוואס? ווייל איך וואלט געזאגט אז א חבר וואס איך זאג די הלכה אונז האבן יעצט אנגעהויבן די נייע פרק. יא איז א חבר וואס האט אנגעהויבן די א חבר וואס איך האב געשיקט א חבר וואס איז געגאנגען anyway דארט זאג איך דארט זאג איך א חבר וואס גייט anyway זאג איך אז איך האב קיינמאל נישט expected אז ער זאל גיין נאכאמאל וואס איז די ווארט א חבר גייט קיין בארא פארק right ער גייט anyway וואס איז די חילוק צווישן זאגן חברו און זאגן שלוחו זיי ביידע קענען זיין זיין חבר right נאר די ווארט ווען איך זאג שליח מיינט אז ער גייט פאר מיך. יעצט, וואס איז די הלכה דארט? די הלכה דארט איז אז איך זאג דיך, דו גייסט קיין בארא פארק, ס'איז דא א פרוי וואס איך וויל זאלסט מיך מקדש זיין, גיי זיי מקדש פאר מיך. און איז די מעשה די פרוי נישט דארט, און ער איז נאכגעגאנגען די פרוי קיין מאנסי. זאגט די גמרא, אז ווען שטייט חברו דארט, וואלט איך געזאגט דווקא א חבר קען מען נאר מקדש זיין אין א פלאץ, זאג איך, איך האב נישט געוואלט זאלסט ארויסגיין פון דיין וועג. כ'האב נישט נאר איך האב געוואלט, כ'האב נישט געמיינט זאלסט ארויסגיין פון דיין וועג, און ממילא דו ביסט נישט קיין שליח פאר מיך מקדש זיין די פרוי אין א אנדערע פלאץ, מה שאין כן א שליח, איך האב דיך געשיקט דירעקט קיין בארא פארק זי מקדש זיין, נו האסטו נישט געטראפן אין בארא פארק, גייט מיך אן א רעטעך אין בארא פארק, איז גיי קיין מאנסי, איך מאך דיך א שליח, right? וועגן דעם דארף דארט שטיין דווקא שליח, אוי ניין אז אפילו אין א פלאץ ווי איך מאך אים דירעקט א שליח, קען ער נאר מקדש זיין א פרוי אין די פלאץ ווי האט ער געזאגט. איז דאס איז די חידוש ביי ביידע פון זיי איז דא א חידוש, ביי ביידע פון זיי איז דא ביידע הלכות, ביי ביידע פון זיי אויב ער איז מקדש פאר זיך איז ער א רמאי, ביי ביידע פון זיי אויב ער איז מקדש אין א אנדערע פלאץ איז נישט חל, נאר עס איז דא א עקסטערע חידוש ביי ביידע פון די אופנים און נישט. אין דעם שטייט אזא לשון, לאמיר זען די גמרא אינעווייניג. זאגט די גמרא מאי שנא הכא דקתני האומר לחבירו מאי שנא התם דקתני שלוחו, הכא רבי יצחק משמע דקתני שלוחו, הכא רבי יצחק משמע דא דא א חידוש דאי תנא שלוחו ווייל אויב דא וואלט געשטאנען שלוחו אנשטאטס חברו הוה אמינא שלוחו הוא דהוה רמאי, פארוואס? דסמכא דעתיה סבר עביד לשליחותאי, כ'האב דאך expected אז זאלסט טון מיין שליחות. אבל חברו דלא סמכא דעתיה, אבער א חבר וואס בעצם ס'זיצט נישט אויף די די trust איז נישט אויף אזא אופן, האט אים נישט געשיקט דירעקט אויף דעם, אימא לא דהוה רמאי איז נישט קיין רמאי אויב איז מקדש פאר זיך, פיין. וועגן דעם שטייט חברו. התם רבי יצחק משמע לן, דארט שטייט שלוחו, פארוואס דאי תנא האומר לחבירו, אויב וואלט דארט געשטאנען האומר לחבירו הוה אמינא. חברו הוא דכי קידש מקום אחר אינו מקודשת דסבר לא טרח, ווייל איך האב איך האב נישט expected מיין חבר וואס גייט פונקט קיין בארא פארק זאל זיך גיין שלעפן קיין מאנסי, וועגן דעם האב איך אים נישט געמאכט קיין שליחות זאל מקדש זיין א פרוי אין מאנסי. אבל שליח דטרח, אבער דער שליח וואס גייט נאר פאר מיך, אימא מראה מקום הוא לו. וואלט איך געמיינט אז דאס וואס איך זאג דיך ווי זי איז איז נישט ווייל איך וויל זי דווקא מקדש זיין אין יענע פלאץ, נאר די סיבה וואס איך זאג דיך ווי זי איז, technically זאל זי זיין ווי זי איז. קא משמע לן, נישט אזוי. רבין חסידא אזל לקדושי ליה איתתא לבריה. רבין חסידא איז געגאנגען מקדש זיין א פרוי פאר זיין זון. ער איז געגאנגען בשליחות פון זיין זון. קידשה לנפשיה, למעשה האט ער מקדש געווען די פרוי פאר זיך. און זיין זון האט אים געשיקט, גיי זיי מיך מקדש יענע פרוי. און ער איז געגאנגען מקדש יענע פרוי פאר זיך. דאך ממש געפערליך. בפרט א חסיד, א חסיד טוט נישט אזא זאך. איז והתניא מה שעשו זינו בנו מגרמאות. זאגט די גמרא, אין הכי נמי, אבער לא יהבינן עליה. די טאטע פון די פרוי האבן נישט מסכים האבן נישט מסכים געווען אז זי זאל חתונה האבן מיט רבין'ס זון, און וועגן דעם, בסדר, איז דעמאלטס איז שוין נישט קיין רמאי, ווייל ווייל פאר די זון איז זי נישט available. בסדר, יעצט אפשר א גוטע שידוך פאר מיך, יא, רבין, ווער וויל נישט רבין חסידא פאר איידעם, מילא האבן זיי מסכים געווען. זאגט די גמרא אבער נאכאלץ איבעי ליה לאודועי. דו וואלסט געדארפט זאגן. וואלסט געדארפט זאגן ווייל ווייל ווילאנג דו זאגסט נישט ביסטו בעצם א רמאי, מענטשן קוקן דיך אן ווי א רמאי. זאגט די גמרא ניין, סבר אדהכי והכי אתי למשכנויי מקדש לה, איך זיך יעצט צוריק שלעפן אהיים, איך וועל גיין זאגן דאס, און דעמאלטס, און דאס איז דאך א גוטע מיידל, יא והא ראיה זי וויל דאך נישט חתונה האבן מיט יעדע מיידל, right? איז ס'איז א top מיידל, איז האב איך מורא אז איינער אנדערש גייט איר אוועק כאפן, נישטא קיין צייט, אין הכי נמי ער וואלט בעצם, נאר עס איז נישטא קיין צייט. רבה בר בר חנה יהב ליה זוזי לרב, רבה בר חנה געבן פאר רב געלט, אמר זבניה להאי ארעא, טו מיך א טובה גיי קויף מיך די קרקע, עס איז א שטיקל חוצפה בעצם, צו גיין בעטן רב זאל דיך קויפן א קרקע, וועגן דעם מיין איך אז ס'איז דא וואס נעמען ארויס, ס'איז דא וואס נעמען ארויס איינער פון די בר'ס. עס איז נישט געווען רבה בר בר חנה, עס איז געווען רבה בר בר חנה'ס טאטע, רבה בר חנה. און ער איז געווען א חבר פון רב. רבה בר בר חנה איז א דור שפעטער, א תלמיד פון רבי יוחנן. ס'פאסט נישט אז ער זאל בעטן רב זאל אים גיין קויפן א קרקע. any case, ער האט געבעטן רב זאל אים גיין קויפן א קרקע. אמר זבניה להאי ארעא, אזל זבניה לנפשיה איז ער געגאנגען קויפן פאר זיך. פרעגט מיר רבי דן וואס זענען די רמאות? די גמרא מ'רעדט באגער די אלימא הוה, מ'רעדט פון א violent situation, די מענטשן דארט, basically אין די אלטע צייטן איז געווען אז ס'נישט דא איין פעלד, ס'איז דא אינדערויסן פון די שטאט אין די אין די אין די valley, basically די מענטשן וואוינען אין די בערג, און אין די valley איז דא טויזנט פעלדער, יא, יעצט יעדע valley האט זיין social construct, און דארט איז דא א ועד, און איז דא א גאנצע דאס. איצט די valley דארט ווי רבה בר בר חנה געוואלט קויפן, זענען violent מענטשן, זענען שווערע מענטשן, און פאר רב, לרב נהגי ביה כבוד, לרבה בר בר חנה לא נהגי ביה כבוד. און פאר רב האבן זיי respected, און רב אדער האט ער פארשטאנען יעצט, עס שטייט נישט אז ער, basically איינער חוץ פון רב האט נישט געקענט דארט קויפן, יעצט רב איז די רבי, רב האט יעדער רעספעקט פאר, און אין גאנץ בבל, יעדער האט רעספעקט פאר רב, ממילא רב האבן זיי געמוזט פארקויפן אדער זיי האבן געקענט באשטיין אדער whatever, רבה בר בר חנה ווער איז ער בכלל, איז א guest פון ארץ ישראל, קיינער קען אים נישט און ממילא איז ער דאס, וועגן דעם האט רב געקויפט פאר זיך, ווייל רבה בר בר חנה האט נישט געהאט קיין chance דארט אליין צו קויפן א פעלד. ורב נהגי ביה כבוד, דער violent מענטשן, רבה בר בר חנה נהגי ביה כבוד. כ'בין נאך אלץ איבער להודיע, זאג מיר עס וואלט דאך וואס זיך אין זאגן, איינער אנדערש וואלט געקומען און עס געקויפט, און ממילא האב איך נישט קיין צייט אים צו גיין זאגן. נישט קיינער, אנדערע, עפעס א violent מענטש וועט אנקומען, נאך איינער וואס קען בעצם. פיין. ס'איז נישט דיין קו. איך בין גענוג צו דיין. זאגט די הייליגע גמרא. רב גידל הוה מהפך בההוא ארעא. רב גידל was looking in צו קויפן עפעס א קרקע. מיר א shout out פאר יואלי פרידמאן, פאר ביידע יואלי פרידמאנס. איין יואלי פאר sponsor ן אונזער קאווע און די Keurig machine, און די אנדערע יואלי איז צוריק געקומען יעצט מיט א נייע פרק, און we appreciate to have him back. איז רב גידל הוה מהפך בההוא ארעא. רב גידל פלעגט קויפן, רב גידל was looking in, נישט ער פלעגט, מהפך מיינט he was looking in, ער האט געטון, ער האט געשתדלט צו קויפן א געוויסע קרקע. אזל רב זירא, איז רב זירא געקומען און האט עס געקויפט פאר זיך, יעצט again, אזל רב אבא, I'm sorry, איז רב אבא געגאנגען און רב אבא האט עס געקויפט פאר זיך, יעצט ער האט אים נישט געמאכט קיין שליח, סתם he was looking into it, ער האט, he was pursuing this קרקע. Okay? און ער איז געקומען און האט אים אויסגעכאפט. פיין. אזל רב אבא, זאב נאך, אזל רב גידל, קבל ליה לרב זירא, געגאנגען צו רב זירא און ער האט זיך אפגערעדט צו אים. אזל רב זירא וקבל לרב יצחק נפחא, רב זירא איז געגאנגען האט זיך אפגערעדט צום רעבן, רבי יצחק נפחא. אמר ליה, האט רבי יצחק נפחא געזאגט אזוי, יעצט טו גארנישט, המתן עד שיעלה אצלנו לרגל, לאז אים אהער קומען, ער וועט דאך אוודאי קומען יום טוב וועט ער קומען מקבל זיין פני רבו ברגל, ער וועט קומען יום טוב, און דעמאלטס וועט מען קעיר נעמען פון די זאך. פיין. כי סליק ווען ער איז געקומען, אשכחיה, האט רבי יצחק נפחא געזען רבי אבא. אמר ליה, האט רבי יצחק נפחא געזאגט פאר רבי אבא, איך האב א שאלה דיך צו פרעגן. עני מהפך בחררה, איז דא א עני, א ארעמע מענטש, און דער ארעמע מענטש זעט א בילקעלע, און ער גייט עס נאך, ער לויפט, ער זעט עס פון דערווייטנס, און ער קוקט עס נאך, און ער הייבט אן צו טראכטן ווי ער קען עס דא באקומען, קומט איינער פון די זייט און יענער כאפט עס אוועק. מאי, וואס איז די הלכה? עני מהפך בחררה ובא אחר ונטלה הימנו, מאי. וואס איז די הלכה? אמר ליה, אזא מענטש? כרע רשע! איז א רשע! וואס כאפסטו אוועק? יענער האסט געזען יענער געלייגט א אויג אויף דעם, וואס כאפסטו עס אוועק? אם ירצה השם אין אונזער נביא שיעור גייען מיר לערנען אין שמואל איז דא גאר א מעשה פון דוד און בת שבע. יעצט איך וויל איך וויל שוין אביסל רעדן פון די מעשה אין די הקדמה, איך וויל געבן א שיעור א הקדמה פאר נביא וויאזוי מען דארף לערנען נביא, און מעשה פון דוד און בת שבע איז א יסודות'דיגע וועג צו פארשטיין וויאזוי מען לערנט נביא. אם ירצה השם עוד חזון. על כל פנים, אבער דארט די מעשה איז דוד איז געווען א מעשה מיט דוד און בת שבע. און דוד איז געטון א גרויסע עבירה, און און די נביא קומט צו דוד, און די נביא פרעגט דוד, האט ער פארציילט אים א מעשה, ס'איז געווען א ארעם מאן, ער האט געהאט א שעפסעלע, ער האט איין איינציגע שעפסעלע, און ער פלעגט שלאפן מיט דעם און יעדן טאג, ער פלעגט עס גלעטן, ער פלעגט עס געבן צו עסן, ער פלעגן עסן פון איין טעלער, א גאנצע מעשה מיט דער שעפסעלע. down the block איז געווען א רייכער מענטש, און דער רייכער מענטש האט געהאט טויזנט שעפסעלעך, ער האט נישט געקערט וועגן זיי. און למעשה ער האט געהאט א guest און געדארפט געבן צו עסן, האט ער אים, האט ער געגאנגען נעמען יענעמ'ס איינציגסטע זאך וואס יענער געהאט אין זיין גאנצע לעבן, ער האט גענומען יענעמ'ס שעפסעלע און האט עס געשאכטן. פרעגט דער נביא פאר דוד, וואס טוט מען מיט אזא מענטש? דוד שטעלט זיך אויף, דוד זאגט, וואס הייסט, דער מענטש זאל מען הרג'נען, מחיר מיתה. זאגט אים נתן הנביא, אתה האיש, דו ביסט דער מענטש. יא, על כל פנים, דאס איז א מורא'דיגע וועג פון איינער וואס זאל נישט נאר objectively געבן א פסק דין, פון זיך אליין incarcerate ן, זיך אליין צו אפ'פסק'ענען. יא? איז דא פרעגט, הע? incriminate ן האב איך געמיינט צו זאגן, I'm sorry. איז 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 דא פרעגט פרעגט רבי יצחק נפחא פרעגט פאר רבי זירא וואס האלטסטו איז אזא אופן אויף א ארעמאן מיט א בילקעלע מיט א דאס וואס וואלסטו געזאגט די הלכה זאגט זיי איז א רשע און זאגט ער און מאי מאי טעמא עבד הכי וואס האסטו אזוי געטון אמר ליה לא ידענא איך האב גארנישט געוואוסט איך דארף וויסן אז ער פסל'ט עס איך האב נישט געוואוסט ער פסל'ט די קרקע אמר השתא נמי ניזיל ניהליה מר no problem גיי געב עס אים גיי פארקויף עס אים אמר ליה ניין. זבינא לא מזביננא לה, פארוואס דארעא קמייתא ולא מזמנא מילתא? ס'איז די ערשטע קרקע וואס איך האב געקויפט אין מיין לעבן. די ערשטע investment איך זאל טון זאל שוין זיין עפעס א דורכגעפאלענע investment? ניין. בשום אופן. איך גיי עס נישט פארקויפן. אי בעי במתנה, ער וויל עס, נישט כליה, נעם עס! איך גיי עס אים נישט געבן אויך נישט. ווייל איך קען נישט, ס'איז מיינע, דו ווילסט עס, נעם עס! no problem. פיין. רב גידל לא נחית לה. He put his money where his mouth is. איז אזוי, רב גידל לא נחית לה דכתיב ושונא מתנות יחיה. רב גידל האט געזאגט א מתנה נעם איך נישט. איך קען עס פאר איך קען עס קויפן. א מתנה גיי איך עס נישט נעמען. ווייל שונא מתנות יחיה, פסוק אין משלי אז איינער וואס האט פיינט מתנות וועט לעבן לענגער. ווייל איינער וואס expect אנדערע מענטשן אים צו געבן מתנות, איז נישט קיין גוטע לעבן. איז היינט טאקע באקומט ער א גוטע מתנה פון יענעם, מארגן פון יענעם, נאכדעם הייבט ער אן נאכצולויפן יעדער איינער וואס גייט אים געבן א מתנה, און יעדער וואס גייט אים געבן א tip, לאז עס אפ. שונא מתנות יחיה. איך איך deal מיט איינעם, אונז געבן ארויס מיין טאטע'ס מיין טאטע'ס papers, מיין טאטע'ס זאכן יעדע וואך, איז איך שרייב עס און איך שיק עס צו א editor פון די הייליגסטע אידן וואס איך קען, באמת א גאון עולם, און ער edit עס פאר מיך, און איך בעט אים, איך האב באקומען דאס, איך בעט אים, ער נעמט הונדערט שקל א שעה, twenty five dollars, twenty דאס, און איך בעט אים שוין, נעם נעם פערציג, איך וועל שאפן נאכאמאל די זעלבע, איך האב איך האב נישט דאס און נישט דאס, יא, איך האב נעם פערציג. און ער שרייבט מיך צוריק יעדע מאל, זאגט ער, לאז מיך אפ, איך נעם נישט מער, נישט קיין פעני, איך קען נישט זען אזאך אין מיין לעבן. גארנישט. איך האלט נישט ביים נעמען מער, ער זאגט מיר שונא מתנות זיכער, פאר יום טוב בעטן נעם א tip נעם עפעס. קיצור ער זאגט מיר עס זאל מיך נישט טוישן, שונא מתנות זיכער, עס איז נאך דא מענטשן וואס לעבן מיט דעם. על כל פנים איז איז וואס איז געשען? רב גידל לא נחית לה דכתיב שונא מתנות יחיה, רב אבא לא נחית לה משום דנפח בי רב גידל, רב אבא האט עס נישט גענומען ווייל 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 אפילו ער האט נישט געוואלט פארקויפן ווייל לא מסמנא מילתא, אבער ער האט שוין נישט געטאטשט, רב גידל האט געהאט געדאס, און וואס איז געשען? לא מר נחית לה לא מר נחית לה מתקריא ארעא דרבנן. איז דאס האט געהייסן ארעא דרבנן, basically ס'איז געווארן די ישיבה'ס lot, ס'איז געווען א empty lot, ווייל ער איז נישט אריין ווייל ער נעמט נישט קיין מתנות, ער איז נישט אריין ווייל ער געט א שלעכטע feeling וועגן דעם, איך האב נישט געמיינט יענעם צו בא'עוול'ען דא, איז וואס איז געשען? ארעא דרבנן, ס'איז געווארן ארעא דרבנן, די בחורים used to hang out there, מען פלעגט דארט, ס'איז געווארן די ישיבה'ס property basically. אזוי זאגט רש"י און אלע ראשונים, איך מיין אז ס'קען זיין אז פשט איז אנדערש, איך מיין ס'איז נישט די רבנים האבן אהין געהאט די, פארקערט ס'איז געבליבן ליידיג, און יעדער איינער ווען מ'איז אדורך געגאנגען האט מען געזאגט פארוואס איז עס ליידיג, וועגן ס'איז דא ערליכע אידן וואס וואס פארקערט ס'איז געווען א vacant lot, מ'האט גארנישט געטון מיט דעם, עס איז געהייסן ארעא דרבנן, איך מיין נישט א gorgeous פשט בכלל, א שיינע פשט, any case איך וויל אם ירצה השם די נעקסטע זונטאג רעדן וועגן די סוגיא פון. די ממש די סוגיא, איינער איינער האט ביזנעס, און דו גנב'סט יענעמ'ס clients, דו גנב'סט יענעמ'ס contacts, יענער האט אן employee, א גוטע manager, א site manager, מורא'דיגע דאס, און דו גייסט דו offer סט אים געלט אוועקצוגיין פון יענעם צו קומען צו דיך, מען מעג טון די זאכן? ס'קען זיין הייסט א רשע. אפשר נישט, איך ווייס נישט. ס'איז א גרויסע סוגיא. יעדע מאל דו גייסט, זעסט אז איינער איז אין contract, איינער, איינער גייט, איינער pursue ט א א א property, יא? ס'איז דא א property צו פארקויפן. דו גייסט, דו קענסט דער וואס פארקויפט עס, שוין אמאל געהערט פון אזא מעשה? איך זאג נאך קיינמאל נישט. okay, יא? אז איינער איז א דאס און דו גייסט דו offer סט אים מער געלט. מ'מעג דאס טון? דא שטייט אין גמרא ביסט א רשע. ווען מעג מען יא? ווען מעג מען נישט? איז די ערנסטע הלכה, ס'איז נישט קיין joke. ס'הייסט ס'איז א רשעות. און נאכאמאל, יעדער איינער וואס איז געווארן דא, וואס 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 איז געווען אין contract, און איינער איז געקומען און גענומען זיין contract, יא, וויאזוי ארבעט די זאך נארמאל? איך negotiate מיט אים, יא, און נאכדעם וואס געשעט איז, איינער קומט נעמט די terms וואס איך האב שוין אויסגעארבעט, און דארט און ער גנב'עט מיין דאס און ער גייט אוועק מיט דעם, right? ס'איז א רשעות שאין כדוגמתו, און יעדער איינער ווייסט אז ס'איז רשעות ווען ס'געשעט צו אים. נאר נישט ווען ער טוט צו יענעם מארגן. so, די זאכן, איך וויל כ'האף זונטאג צו האבן גרייט א גאנצע שיעור אויף דעם. מ'וועט זען ווען זונטאג די עולם איז available. פשוט, אני מהפך בחררה, ס'איז א וויכטיגע נושא. פיין. מ'וועט צוריק קומען צו דעם. וכן האומר לאשה התקדשי לי לאחר שלושים יום. ער האט געזאגט פאר א פרוי אז איך גיב דיך יעצט געלט אבער די קידושין איז נאר חל אין א חודש. לא בעי, זאגט די גמרא פיין, האסט מיך געזאגט אז אויב איינער איז געקומען אינמיטן די חודש מקדש געווען איז מקדש לשני, וואס אויב קיינער נישט אנגעקומען אינמיטן? לא בעי אחר וקידשה בתוך שלושים יום מאי, רב ושמואל אמרי טמאה מקודשת, די קידושין איז חל אויף די דרייסיגסטע טאג, ואף על פי שנזקקה המזון אפילו אויב די געלט איז שוין נישט דא. וואס איז דא געשען? ער האט איר געגעבן הונדערט דאלער, און ער האט איר געזאגט אז איך גיב דיך יעצט די געלט, די קידושין איז נאר חל אין א חודש. יעצט זי איז געגאנגען מיט די הונדערט דאלער און זי האט זיך געקויפט א pocketbook. okay? יעצט, די געלט איז שוין נישט דא. יעצט די דרייסיג טאג איז אנגעקומען. יעצט איז די קידושין חל אדער נישט? זאגט די גמרא יא. יעצט איך פרעג דיך א אנדערע שאלה. אויב איך געב א פרוי א פקדון, איך זאג האלט מיך די פקדון פאר דרייסיג טעג, א האמער, נישט א האמער, עפעס ווערט וואס צעגייט, עפעס ווערט פארלוירן. עסן? okay, אבער זי טאר עס נישט עסן, ס'איז א פקדון. okay, אבער ס'איז געווען א מייז, און איך גיי נישט זאגן אויב ס'איז געווען א מייז ביי מיך אינדערהיים נעכטן, אבער אבער ס'איז געווען א מייז, so דארט איז געווען, so ער האט געגעבן עסן, און די עסן איז ווערט א שווה פרוטה, יא? און ער האט געזאגט, ער לאזט איר נישט עסן, right? ער זאגט אז ער דארף, watch מיך די עסן. יעצט, דער מייז איז געקומען יעדן טאג געגעסן נאך אביסל, okay? יעצט וואס איז די הלכה? די הלכה איז אז אויב אויף די דרייסיגסטע טאג איז דא א שווה פרוטה וואס איז איבערגעבליבן, איז דא מיט וואס די פרוי זאל ווערן מקודשת, אויב נישט, איז מיט וואס, וואס איז יעצט די קידושין חל? right? נאכאמאל, ער האט איר געגעבן קידוש, ער האט איר געגעבן א פקדון, האלט עס מיך, touch עס נישט, ס'איז מיינס, יא? יעצט אויב די דרייסיגסטע טאג אנשטאט זאגט זאגט זי okay איך וויל דיך צוריק געבן דיין פקדון, זי ווייסט וואס האלט עס, ווער מקדש מיט דעם? זאגט די גמרא נישט מקדש האט מען געלערנט שוין, אויב ס'איז איבערגעבליבן א שווה פרוטה פון די פקדון קען די קידושין חל זיין, אויב נישט איז די קידושין נישט חל ווייל מיט וואס ביסטו מקדש? right? זאגן רב ושמואל דא איז אנדערש, פארוואס? ווייל דא זי האט גענוצט די געלט לשם קידושין. זי האט גענוצט די געלט. ס'איז נישט פשט אז די געלט די געלט האט זי נישט געמעגט נוצן אזוי ווי א פקדון. זי האט דא באקומען ריווח דערפון, זי האט עס גענוצט. יעצט אונז האבן שוין געשמועסט אז געלט ווערט קיינמאל נישט פארלוירן. ווייל געלט, זי האט געקויפט א pocketbook מיט דעם, אדער האט זי די pocketbook און זי האט נאך אלץ הנאה דערפון, אפילו נישט, אפילו זי קויפט עסן מיט דעם, זי וואלט גענוצט אנדערע הונדערט דאלער, ממילא די געלט געלט בלייבט אייביג. איז היות זי האט באקומען געלט לשם קידושין, און זי האט הנאה געהאט פון די געלט, ממילא איז נאך דרייסיג טעג איז עס חל. דאס איז די דאס איז רב ושמואל. רב ושמואל האט מיט אים איינמאל געדענקט זיין ברידער זאגט אים וואס אבער די געלט איז שוין נישט דא מאי טעמא. הני זוזי לא למלוה דמי וואס איז א מקדש במלוה איז אינו מקדש ווייל די מלוה איז איז באקומסטו גארנישט יעצט ווייל מלוה לא צאן ניתנה. right? אונז האבן אונז האבן געשמועסט אז ביי איינער מקדש מיט א מלוה איז איז עס א מיינוס פון א מיינוס. וואס איז געשען? די פרוי האט געבארגט פון אים הונדערט דאלער, איז איז סך הכל וואס זי זאגט אז דארפסט מיך נישט צוריק צאלן. דארפסט מיך נישט צוריק צאלן האסטו גארנישט יעצט באקומען. די געלט האט זי באקומען לשם הלוואה, נישט לשם קידושין, right? לשם הלוואה, און ער זאגט איר סך הכל דארפסט מיך נישט צוריק צאלן, נו, כ'האב דיך אויסגעמעקט די מיינוס. אויסגעמעקט די מיינוס האסטו גארנישט באקומען. און וועגן דעם מקדש במלוה זיין מקודשת. דא האט זי באקומען א פלאס לשם קידושין. פיין. ולא לפקדון דמי אז דארף איבערבלייבן א שווה פרוטה ביז אויף די דרייסיגסטע טאג. פארוואס? לפקדון לא דמי, פקדון בשיתא דמרא קא מתקלא. די פקדון וואס איז אויפגעגעסן געווארן אין די דרייסיג טעג, וועמענס געלט איז דא פארלוירן געווארן? זיין געלט אדער איר געלט? זיין געלט! זי האט נישט געמעגט נוצן די דרייסיג טעג. והני די געלט בשיתא דידה קא מתקלא, דאס איז איר געלט. למלוה נמי לא דמי, למלוה לא הוצאה ניתנה, אנא בתרייתא שמענא עילאי. וועגן דעם אויב איינער גיבט פאר א פרוי געלט אז זאל חל זיין ערשט לאחר שלושים יום, די הלכה איז אז ס'חל אויף די דרייסיגסטע טאג אפילו די געלט איז שוין נישט דא. פיין. פון יעצט ביז וואס מ'גייט ענדיגן היינט איז איין גרויסע סוגיא, און דאס איז די סוגיא פון עשה דיבור מבטל דיבור. און לכאורה גייט מען קענען אנקומען ווייל ס'איז בעצם כמעט די גאנצע זאך צוויי מאל. וואס איז די שאלה דא? די שאלה דא איז, ער האט געזאגט נעם די געלט, און זי האט געזאגט no problem, איך וויל ווערן מקודש מיט דיך די דרייסיגסטע, גייט אדורך צוויי וואכן, זי געפינט אויס ווער ער איז, און זי זאגט no way, און זי זאגט איך וויל ארויס. קען זי אדער נישט? דאס איז נישט די שאלה. זי קען צוריק געבן די געלט. זי קען צוריק ציען אדער נישט? יא, נאכאמאל, די שאלה דא איז, קוקט מען אונז אן אז די זאך איז שוין געשען, איז עס too late? נאכאמאל, דאס איז זיכער אז אונטער א חופה, א פרוי זאגט איך וויל נישט, איז אזוי, אויב זי ווארפט צוריק די געלט אין פנים האבן מיר געזען די ערשטע פרק פיין, אבער נאך extended period of time, קען נישט זאגן א וואך שפעטער okay איך וויל ארויס, ווילסט ארויס האסטו א גט, יא? די שאלה איז דא, קען זי צוריק ציען אדער נישט? ווייל בעצם איז נאכנישט געשען, right? די קידושין איז נאך חל נאך נאך צוויי וואכן. גערעכט. so, ביסט חצי גערעכט, ווייל איינער קען נאך קומען אינמיטן, איז איינער האט אוועקגעכאפט די זאך. איך איך טענה נישט דא, די סיבה פארוואס עס זאל נישט געשען איז נישט ווייל די קידושין איז שוין געשען. ס'איז ווייל זי מ'האט אריינגעלייגט עפעס אין motion וואס נאר עפעס radical קען stop ן דאס פון געשען. זאגן ניין. ארי דו קומסט פון א שיעור. ביסט א scam. ניין ביסט נישט קיין scam. איך וויל דיר ניין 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 נישט. ארי איז די זיסטע מענטש אין די וועלט. מאכט גוטע האניג. מען דארף אה יעדער זאל קויפן דיינע bee honey. אבער די שול דארף א נייע. מען האט געענדיגט. איך האב עס נעכטן געענדיגט. שכוח. איז לא יבוא אחר ווי האלטן אונז? לא יבוא אחר וקידשה וחזרה במאי. יא, זי האט צוריק געצויגן. רבי יוחנן אמר חוזרת, זי קען צוריק ציען, פארוואס? עשה דיבור מבטל דיבור. פארוואס נישט? ווייל כ'האב געזאגט אז כ'ווער מקודשת צו דיך, כ'האב גארנישט געטון, כ'האב געזאגט, פיין, יעצט זאג איך פארקערט. דאס איז בעצם די classic rule אין דאס, וואס איך האב געזאגט. אין ארץ ישראל האט מען געזאגט הבטחתי אבל לא הבטחתי לקיים, יא? כ'האב געזאגט! פיין. ריש לקיש טענה'ט ניין, אינו חוזרת, לא עשה דיבור מבטל דיבור. א דיבור קען נישט קומען און מפקיע זיין פון א פריערדיגע דיבור, האסט געזאגט, די זאגן מיינט עפעס, די זאגן האט עפעס אויפגעטון, די זאגן האט אויפגעטון אז אין דרייסיג טעג גייט חל זיין א קידושין, you set something in motion, א דיבור איז נישט גענוג צו stop ן די זאך פון געשען. פיין, איזהו רבי יוחנן לריש לקיש. די הלכה איז אז אויב איינער געמאכט א שליח זאל אים גיין נעמען תרומה, און יענער גענומען, איז קען יענער נעמען תרומה פאר אים, דאס האבן מיר שוין געלערנט multiple times, און נישט נאר דעם, אונז האבן געלערנט אז דאס איז איינע פון די מקורות אין די תורה ווי די תורה מגלה איז דא אזא קאנצעפט פון שליחות, יא? אתם גם אתם, אונז האבן געלערנט ס'איז דא די תורה מגלה ביי תרומה אז תרומה איז דא שליחות, יעצט איך האב געמאכט א שליח גיי נעם תרומה. נאכדעם זאג איך פאר מיין friend, דו ווייסט איך האב יענעם געמאכט א שליח, איך בין מבטל יענעמ'ס שליחות, די הלכה איז ביטול, איך האב איך האב מבטל געווען זיין שליחות, אם עד שלא תרם ביטל, אויב איך האב מבטל געווען זיין שליחות פאר ער האט גענומען תרומה, אין תרומתו תרומה, יעצט ווען ער נעמט די תרומה איז די תרומה נישט חל. פארוואס ווייל כ'האב מבטל געווען זיין שליחות? והא הכא דדיבור ודיבור הוא וקאתי דיבור מבטל דיבור. אה! ס'איז געווען א דיבור, זיי מיין שליח. ס'איז געווען א דיבור, זיי נישט מיין שליח. נו, איך האב אים געגעבן א סמכות, איך האב אים געגעבן authority, איך האב אים געגעבן א power of attorney אזא, איך האב עס אים געגעבן. יעצט, לכאורה אויב דו האלטסט אז יעדע מאל איך זאג עפעס וואס מאכט א חילוק קען איך נישט צוריקציען, איז ווי קען ער דא צוריקציען? האסט אים געמאכט א שליח צו מאכן תרומה, too bad, ביסט אויס! קענסט אים נישט מאכן אויס שליח יעצט. זאגט נישט לוקח, האסט נישט פארשטאנען וואס איך האב געמיינט. א דיבור קען זיכער מבטל זיין א דיבור. נאר דא איז נישט קיין דיבור. ווען איך געב פאר א פרוי געלט וואס גארנישט דארף שוין נישט געשען כדי די פרוי זאל ווערן מקודשת, דאס איז נישט קיין דיבור, דאס איז א מעשה. איך האב געטון א מעשה דא. פארוואס? ווייל איך האב געגעבן געלט. איך האב נישט נאר, דארט האב איך געזאגט פאר איינער זיי מיין שליח. נו, איך האב געזאגט, קען איך זאגן פארקערט. אבער דא, איך האב געגעבן געלט, איך האב געטון עפעס. נו, געבן א מעשה, לא יעשה דיבור מבטל מעשה. שאר הנתינות מוז דער דיש דכי מעשה דמ ולא יעשה דיבור מבטל מעשה. יעצט איז נישט ממש א מעשה. וואס זאגט רבי יוחנן צוריק צו אים? די גמרא שמועסט נישט אויס. וואס זאגט רבי יוחנן צוריק? אז ס'איז נישט קיין מעשה, ווייל ס'איז נישט חל, אזוי ווי דו האסט געזאגט, איינער אנדערש קען נאך קומען און אריינטרעטן און אוועקכאפן די קידושין. איז ממילא איז נישט פונקטליך א מעשה, ס'איז א האלבע מעשה, ס'איז א שטיקל מעשה. ווייל איך, meaning ס'איז א מעשה גענוג אז איך דארף שוין גארנישט אנדערש טון אז די קידושין זאל חל זיין. אבער ס'איז נישט קיין פארטיגע מעשה, ס'איז א האלבע מעשה. איז די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש איז אויב א דיבור קען מבטל זיין א האלבע מעשה אדער נישט. איז השולח גט לאשתו והגיע בשליחו שלח שליח ואמר לה גט ששלחת שנתתי לך בטל הוא. איינער האט געשיקט א איינער האט געשריבן א גט און ער האט עס געשיקט מיט א שליח און ער האט מבטל געווען און דער שליח גייט גייט געבן די גט פאר די פרוי איז אויב איז ער מבטל די שליח פאר די גט איז אנגעקומען צו די פרוי האט די שליח נישט קיין סמכות צו גט'ן מיין ווייב און ממילא מיין ווייב נישט גע'גט right? יעצט וואס איז דא געשען? דא קענסטו מיך שוין נישט זאגן אז ס'איז א דיבור מיט א מעשה, ווייל דא איז אויך דא א מעשה, איך האב געגעבן די שליח א גט, so דו זאגסט מיך אז דארט ביי תרומה איז א דיבור מיט א דיבור, איך האב געזאגט איך זאג פארקערט, דא איז נישט זאגן, ווייל דא האב איך געטון עפעס, איך האב actually געגעבן איינעם א גט אין די האנט אריין, און איך האב אים געגעבן authority צו געבן א, דא האב איך עפעס געטון. ס'איז נישט נאר א ליידיגע דיבור, און אויב דארט קען איך מבטל זיין די שליח מיט א דיבור בעלמא, קען איך דא אויך מבטל זיין די קידושין מיט א דיבור. זאגט ריש לקיש ס'איז נישט ריכטיג, ווייל דארט געבן א גט פאר א שליח at the end of the day, so האסט נאך גארנישט גע set אין motion, ווייל דער שליח דארף נאך נעמען די גט און געבן פאר די פרוי, און ממילא די מעשה איז זייער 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 א שוואכע מעשה. דא, די קידושין וואס די פרוי האט באקומען גייט זיין די קידושין וואס זי גייט ווערן מקודשת פון. דאס איז א עכטע מעשה, עס איז נאר א matter of time. עס איז בעצם ס'איז א פארטיגע קידושין, נאר איך האב געמאכט א time lapse. איך האב געמאכט א, איך האב עס געלייגט אויף א timer, א שבת זייגער. בסדר. דאס איז א פארטיגע מעשה. דארט ווען איך האב געגעבן די גט פאר א שליח, דער שליח דארף נאך נעמען די גט און געבן פאר די פרוי. דאס איז א גאנצע זאך. יא, אבער די פרוי נישט מגורשת יעצט, די פרוי דארף נעמען, די שליח דארף נעמען די גט און געבן פאר די פרוי. און ממילא די מעשה איז א קנאפע מעשה. בסדר, נישט דאס איז א מעשה, וועגן דעם קען איך מבטל זיין די שליחות. אבער ווען איך האב געגעבן קידושין, וואס די קידושין אליין גייט חל זיין, דאס איז א מעשה וואס א דיבור קען נישט מבטל זיין. אז והשולח גט לאשתו והגיע בשליחו שלח שליח ואמר לה הגט ששלחתי בטל לי הרי זה בטל. ונתינת גט פרעגט רבי יוחנן אין די קשיא, נתינת גט ליד שליח וכי נתינת מעות ליד אישה, אז ביידע פון די צוויי מעשים האבן נאכנישט קיין חלות, און ממילא זאל דארט זעסטו אז מ'קען מבטל זיין און אזוי דא אויך, וקתני הרי זה בטל, זאגט די גמרא ניין, התם נמי כל כמה דמטי גיטא לידה דיבור ודיבור הוא, ווילאנג די גט קומט נישט אן צו די פרוי אין די האנט איז עס אלץ רייד, אלץ איז all talk no action, אבער ממילא אסור דיבור מבטל דיבור. פיין, פרעגט ריש לקיש צוריק צו רבי יוחנן, די הלכה איז אז א א א רויע זאך איז נישט מקבל טומאה, דהיינו, טומאה ארבעט א פארטיגע, נאר א פארטיגע כלי קען מקבל זיין טומאה. אויב איך האב א כלי וואס האלט אינמיטן בויען, א טיש וואס האט צוויי פיס, די הלכה איז אז א טמא'נע מענטש רירט אן די טיש ווערט די טיש נישט טמא. פיין. יעצט וואס איז אויב איך בין מחליט איך האב ליב די טיש דווקא מיט צוויי פיס, ווייל דא גיי איך לייגן עפעס א pedestal, איך וויל דווקא עס זאל זיין צוויי צוויי פיס. איז די הלכה איז אז די טיש איז א פארטיגע טיש, און און ס'איז מקבל טומאה. ווי אזוי ווערט א כלי ראוי לקבל, מוכשר לקבל טומאה? דורך א מחשבה. א מחשבה וואס איך מאך אפ אז אזוי וויל איך עס. פיין. יעצט די טיש איז טמא. יעצט מאך איך אפ. דו ווייסט וואס? איך לייג צו, איך וויל יא צולייגן צוויי פיס. יעצט שוין too late. יעצט אויב דו ווילסט די טיש זאל ווערן זאל ווערן אויס ראוי לקבל טומאה, דארפסטו אראפנעמען צוויי פיס, דארפסטו טון א מעשה, דארפסטו אראפנעמען נאך איינע פון די פיס, אדער דארפסט דא צוקנאקן עפעס, דארפסט טון א מעשה. זאגט ריש לקיש פאר רבי יוחנן, איך דארף עפעס טון, איך דארף טשעפענען די טיש מיט מיינע הענט, מיין קאפ איז נישט גענוג. זאגט ריש לקיש פאר רבי יוחנן, דאס איז א לכאורה זעסטו פון דא אז לא עשה דיבור אדער מחשבה וואס איז equal צו דיבור, א דיבור איז נישט גענוג שטארק צו טוישן א מציאות. לאמיר זען די קשיא אינעווייניג. איזהו ריש לקיש, לרבי יוחנן. כל הכלים יורדין לטומאתם במחשבה. ס'ווערט ראוי לקבל טומאה מיט א מחשבה, ואין עולין מידי טומאתם, ס'קומט נישט ארויס פון די state פון זיי מקבל זיין טומאה אלא בשינוי מעשה. וואס זעסטו פון דעם? אז א מעשה מוציא מיד מעשה מיד מחשבה, א מעשה איז גענוג שטארק צו טוישן א מעשה אדער א מחשבה, מחשבה נישט גענוג, אין מוציאה לא מיד מעשה ולא מיד מחשבה. זאגט ער אזוי, בשלמא מיד מעשה לא מפקא, בשלמא אז א אז א דיבור אדער א מחשבה קען נישט מוציא זיין מיד מעשה, דלא אתי דיבור מבטל מעשה. אלא מיד מחשבה מאי תפיק. אויב איינער איז מחליט, ער זאגט אזוי, בשלמא א טמא'נע, א טיש וואס איז שוין טמא, יעצט אז ס'קען נישט ארויסקומען פון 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 אז ס'זאל זיין ראוי לקבל טומאה דארפסטו א מעשה, נו. אבער זאגסט איינער וואס איז מחליט, איך האב מחליט איך וויל נאר ס'זאל זיין צוויי צוויי פיס, יעצט איז עס ראוי לקבל טומאה, יא? מיט א מחשבה. יעצט אויב ס'איז נאך גארנישט געשען, איך וויל ס'זאל ווערן אויס ראוי לקבל, דארף איך צולייגן, דארף איך טון עפעס. פארוואס? לויט דיך אז אסור דיבור מבטל דיבור, וואלטסטו געדארפט קענען טראכטן אזוי און קענען טראכטן פארקערט. פארוואס נישט? זאג דאס איז א דיבור און דאס איז א דיבור, האסט געטראכט אזוי טראכט פארקערט. זאגט רבי יוחנן צוריק ניין, טומאה בכלל, טומאה איז נישט קיין קשיא אויף מיך, ווייל טומאה ארבעט מיט מחשבה. פארוואס? ווייל ס'דא נאך א דין ביי טומאה. דאס דער דין איז, אונז גיימער גיין דריי מינוט overtime. די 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 הלכה איז, ווייל די ווייל איך בין געקומען שפעט, איך האב דאס געוואוסט בשעתו. די די הלכה איז אז א פרי אז זאכן וואס א פרי וואס איז נישט נאס, א עפל וואס קומט אראפ פון בוים איז נישט מקבל טומאה ביז ס'ווערט נאס. פארוואס? מיר רעדן דערפון איז דאס, whatever. ס'איז נישט מקבל טומאה ביז ס'ווערט נאס. okay? יעצט, וואס איז אויב ס'רעגנט אינדערויסן און איך האב נישט געוואלט ס'זאל ווערן נאס? די הלכה איז, ס'שטייט אין די פסוק כי יתן, כי יתן שטייט, און מ'ליינט עס כי יתן. וואס איז די חילוק? יתן מיינט איך וועל געבן, איך וועל עס מאכן נאס, און יתן מיינט ס'ווערט automatically. פרעגט די גמרא וואס איז פשט? דארף עס געשען automatically? קען עס געשען automatically אדער דווקא אויב איך מאך עס נאס? זאגט די גמרא, מה יתן דניחא ליה אף יתן דניחא ליה. נאר אויב איך בין מסכים, אויב איך האב הנאה פון די fact אז ס'איז געווארן, ס'האט גערעגנט אויף דעם, נאר דעמאלטס איז איז ווערט עס מקבל טומאה. basically ס'האט מיט מיין מחשבה. אויב איך וויל ס'זאל ווערן נאס, איז דעמאלטס איז מקבל טומאה, אויב איך וויל נישט איז נישט מקבל טומאה, זאגט רבי יוחנן, זעסטו פון דעם אז טומאה ארבעט מיט מחשבה, א מחשבה ביי טומאה האט א כח פון א מעשה, וועגן דעם די מחשבה אז איך וויל דער טיש זאל זיין יעצט א טיש מיט צוויי פיס, איז נישט קיין מחשבה, ס'איז א מעשה, וועגן דעם אויב איך וויל ארויסנעמען דערפון, דארף איך עס טון נאר מיט א מעשה. מעשה ב זו מרשנה מחשבה דטומאה דכי מעשה דוד רפא בדרפא ברמי כתיב יתן וקריני יתן וכיצד כי יתן דמי דיתן מה יתן דניחא ליה ויתן דניחא ליה. דאס איז די ערשטע version פון די פון די state פון די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש וואס לויט די שמועס יעצט אז ס'גייט אויף די fact אז איינער מקדש א פרוי און ער האט געזאגט עס זאל ערשט חל זיין אין דרייסיג טעג איז רעדט מען דא פון א טרוקענע פון א דיבור א דיבור שיש בו מעשה meaning יא וואס רעדט מען דא פון? א דיבור וואס אבער נישט א גלאטע דיבור א דיבור וואס איך האב געטון א מעשה אז איך האב איך האב געגעבן די פרוי געלט. רב זביד לערנט די מחלוקת אויף א אנדערע נוסח. אז וואס? אז רב זביד מתני לה להא שמעתא אהא וכן היא שנתנה רשות לשליחה לקדשה. א פרוי האט געגעבן רשות פאר איר שליח איר מקדש צו זיין און די פרוי איז געגאנגען און זי האט מקדש געווען פאר זיך. והלכה היא וקידשה את עצמה, זי איז געגאנגען זיך זיך אליין מקדש געווען די שליח. איז איז די הלכה איז אם שלה קדמו קידושיה קידושין. אויב און נאכדעם איז די פרוי אליין געגאנגען, מיינט דא צוויי פרויען רחל און לאה, און רחל האט געמאכט לאה א שליח זאל מקבל זיין קידושין פון איר, און פאר רחל האט פאר לאה האט גענומען דאס, איז זי געגאנגען און זי האט אליין מקבל געווען קידושין. יעצט וואס איז געשען איז, ביידע פרויען האבן בסוף האבן האבן גענומען די קידושין פאר זיך אליינס, איז די גמרא זאגט אז ס'ווענדט זיך ווער האט ערשט גענומען די קידושין. אם שלה קדמו קידושיה קידושין, דאס וואס דיך אין קידושיה קידושין, איז די קידושין וואס זי האט גענומען פאר זיך איז נישט חל געווען. זאגט די גמרא לא קידשה את עצמה וחזרה בה מאי, איך האב געשיקט א, לאה האט געשיקט רחל זאל מקבל זיין קידושין פאר איר, און צוויי טעג שפעטער איז זי שוין אויפן וועג, און זי זאגט איך וויל מבטל זיין די שליחות. קען זי אדער נישט? איז די זעלבע שמועס, רבי יוחנן מחזרת, ריש לקיש מיינען חזרת, רבי יוחנן מחזרת איז די מבטל דיבור. אינה חוזרת לא אתא דיבור מבטל דיבור. פיין. אלזא רבי יוחנן ריש לקיש ביטל און משל בוטן ביטל אין תרומה תרומה. זעסטו ביי תרומה אז מ'קען מבטל זיין א שליח פארוואס ביי קידושין קען מען נישט? יעצט דא קענסטו מיך שוין נישט ענטפערן אז דא איז אנדערש ווייל ס'דא א מעשה ווייל דא איז נישטא קיין מעשה. לויט ווי אונז האלט מיר יעצט האב איך איז ממש דומה צו תרומה. פארוואס? ווייל דא קיינער האט נישט גענומען קיין געלט. ס'איז א ווארט מיט א ווארט. לויט אונז ווי אונז האלט מיר דא די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש אויב אתא דיבור מבטל א טרוקענע דיבור אינגאנצן. יא דא נישטא קיין שום מעשה. אמר רבא הכא במאי עסקינן, ווי אזוי האט ער מבטל געווען די שליח ביי תרומה, שקדם עד הבית ותרם את קרו, ער האט אליין גענומען תרומה, דהוה ליה מעשה, וואס דארט איז די מעשה מבטל געווען דאס, יעצט דאס איז ממש copy paste, איזהו ריש לקיש כל דקיימא לן דתרומה מחשבה אנא דמותא משנה מעשה, מעשה מוציא מיד מעשה מיד מחשבה, מחשבה נושא מיד מעשה מיד מחשבה, בשלמא מיד מעשה דמפקא דאס איז מבטל מעשה, אלא מיד מחשבה מיהא תפיק, לכאורה זאל זיין אתא דיבור מבטל דיבור לויט דיך, אמר ליה שאני מחשבה דתרומה, דכי מעשה דמגדיר רבא ודרמא גדיר דמגדיר ידען, איזהו רבי יוחנן ריש לקיש השולח גט לאשתו והגיע בשליחות שלח שלח און געזאגט בו לי וואס איז די מעשה דא ממש די זעלבע מעשה דא האב איך געשיקט א שליח איך האב געגעבן א גט אין די האנט פאר א שליח און געזאגט גיי גט די פרוי וואס איז געשען יעצט וויל איך מבטל זיין די דאס די הלכה איז איך קען מבטל זיין די שליח דו זאגסט ביי די same exact case ביי קידושין ווי איך מאך א פרוי מאכט א אנדערע פרוי א שליח זאל מקדש זיין קידושין אז זי קען נישט וואס איז די חילוק? תיובתא דריש לקיש תיובתא. שטארק אפגעפרעגט. והלכתא כוותיה דרבי יוחנן, הלכה ווי רבי יוחנן אז וואס איז אסור מבטל דיבור, נישט נאר דא, ווי ס'איז נאר דא א דיבור, נאר דארט ווי ס'איז דא א האלבע מעשה אויך, אפילו בקמייתא. ואף על גב דאיכא למאי משני עשינו זו יד איש דכי מעשה דמי, אפילו הכי, אסור דיבור ומבטל דיבור. די הלכה איז אז ס'איז יא חל. זאג מיר קשיא הלכתא אהלכתא. ס'איז שווער. פארוואס? נאך צוויי שורות. אמרת הלכתא כרבי יוחנן. האסט געזאגט דא אז די הלכה ווי רבי יוחנן אז אסור דיבור מבטל דיבור. וקיימא לן הלכתא כרבי נחמן. פארוואס דאיבעיא להו דארט ביי די גט? איך האב וואס איז די מעשה? איך האב געשיקט א שליח צו גיין מגרש זיין מיין ווייב. יא? איז יעצט וואס די הלכה מבטל געווען די שליח? דארף שרייבן א נייע גט אדער נישט? ס'איז מחלוקת. רב ששת זאגט אז מבטל געווען די גט אויך. רב נחמן זאגט אז ניין די גט איז חל. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אויב איך האב צוריקגעצויגן פון די גט, איז אויב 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 איך האב צוריקגעצויגן פון די גט, לכאורה זאל די גט ווערן בטל אויך. יא? אויב אויב מיינסטו יחזור יגרש רב נחמן אינו חוזר ומגרש ורב ששת אינו חוזר ומגרש וכמה דנכסי כרב נחמן אז וואס? אז מען קען נוצן די גט נאכאמאל, אויב דו זאגסט אתא דיבור מבטל דיבור זאל די גט, די לשמה פון די גט, די שליחות וואס איך האב געמאכט פאר די סופר צו שרייבן א גט לכתחילה, וואלט געדארפט בטל ווערן. אויב איך האלט אז א דיבור קען מבטל זיין א דיבור, יעדע גט הייבט זיך אן מיט א דיבור. פארוואס האלט רב ששת אז מען דארף א נייע גט? ווייל די ערשטע דיבור איז געווארן אויס. יא? זאגט די גמרא, נע דבטלה מתורת שליחות מתורת גט לא בטלה. זאגט די גמרא אז אין הכי נמי, די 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 שליח האב איך מבטל געווען אבער די גט איז א מעשה. אפילו לויט רבי יוחנן, לא אתא דיבור מבטל מעשה. א גט איז א פארטיגע כשר'ע גט, קענסט נישט מבטל זיין א גט מיט א דיבור, קענסט צערייסן, קענסט נישט מבטל זיין די גט. און ממילא איז איז דארט קען מען איבערנוצן די גט. Wrap it up very very fast, אונז האמיר צוויי versions פון די מחלוקת צווישן רבי יוחנן און ריש לקיש אויב אתא דיבור מבטל דיבור אדער נישט. איינס איז אויב איינער האט געגעבן געלט פאר א פרוי און האט איר געזאגט די קידושין זאל חל זיין אין דרייסיג טעג, קען די פרוי צוריק ציען אינמיטן די דרייסיג טעג אדער נישט? וואס איז די מחלוקת דא? ס'איז א דיבור מיט אביסל א מעשה ווייל די פרוי האט סוף כל סוף געטון א געוויסע action וואס naturally גייט איר נעמען emotion automatically צו ווערן מקודשת. און ממילא לויט די version פון די מחלוקת איז אויב א דיבור קען מבטל זיין א האלבע א דיבור מיט א האלבע מעשה. די צווייטע version פון די מחלוקת איז נישטא קיין שום מעשה. א פרוי האט געזאגט פאר איר friend גיי זיי מקבל קידושין פון מיך. איז דא א מחלוקת אויב זי קען מבטל זיין די שליחות פון איר friend אדער נישט. און דארט איז די מחלוקת אויב ס'איז א דיבור מיט א דיבור ממש. די גמרא זאגט די הלכה איז ווי רבי יוחנן ביי ביידע, אז ביי ביידע איז די הלכה אתא דיבור מבטל דיבור, no problem. די סיבה פארוואס מ'קען איבערנוצן א גט אויף אזא אופן אז מ'דארף נישט שרייבן א נייע גט, איז ווייל א גט, די document פון א גט איז א פארטיגע document, דו קענסט נישט מבטל זיין א document מיט א ווארט, דארפסט עס צערייסן.